דער רבי קומט, דער רבי קומט, דער רבי קומט. א גוט מארגן! זונטאג פרשת משפטים! היינט, ווער ס'זעט נישט, האב איך געברענגט דא אלע tools פאר משפטים. מ'בעט דער עולם, ווער ס'איז נישט געקומען מיט קיין בלעכענע הויזן, קען בלייבן דא. דא דארף מען נישט קיין בלעכענע הויזן, כ'האב plastic spatulas, ouch. און פאר ווער ס'כאפט פעטש טוט מען אן דאס, און ס'וועט זיין. דא גייט פרשת משפטים נישט זיין קיין שום trauma און קיין שום מכות, ס'איז אלעס זיסקייטן, דער שטעקן האט expired, אונז דארף מען שוין נישט דעם שטעקן, ס'האט זיך געפערטיגט, אונז גיימער לערנען די זיסע תורה, די הערליכע משפטים וואס די אייבערשטער continued ווייטער פון מתן תורה. אונז זעמער היינט זונטאג פרשת משפטים אין די לעצטע פון די וואך פון שובבים, אונז האלט מיר שוין יעצט אריין, מאטי וויפיל טעג האלט מען שוין יעצט פון די שיעורים? מען האלט שוין יעצט ביי, איך מיין כמעט ביי 100 legitimate חק שיעורים, און ס'קומט זיך א מורא'דיגע הכרת הטוב פאר אלע וואס sponsor ן, מען האלט ביי 98 שיעורים, דאס גייט זיין די 99'סטע שוין? דאס זענען טעג וואס דו זאגסט דא? און דו רעכנסט אויך די ליל שישי מיט שבת? so דאס קומט אויס. בקיצור, דארף מען מאכן דעם חשבון געהעריג. ווער ס'קען פון די טויגליכע געוואר צו ווערן וויפיל שיעורים מ'האלט שוין, but דאס ווייס איך אז יא, ס'איז דא טויזענטער שעות תורה, און ס'איז א גרויסע זכות מגלגלין זכות על ידי זכאי, אלע וואס הערן עס אויס, וואס share ן, like ן און comment ן, און פארשפרייטן ווייטער, און פארציילן פאר יעדן איינעם וועגן די hotline, און ס'דא מענטשן וואס זאגן מיך, געב מיך די hotline number, איך וויל נישט אריין אין די כלי, איך וויל, איינער walk ט, איינער גייט צו די דזשים, איינער טוט, יעדער איינער, די number איז 718 400 7769, און די חק לישראל האט דא, איז דא אפאר מינע, ס'איז דא גראדע איין וואך וואס מ'קען זיך אריינכאפן איבעראל, איז דא א sale אויפן חק, אלע מינע חקס איז דא א גרויסע sale, אין אלע געשעפטן גיי אריין זאג plain חק לרבי יואל, באקומסט א א delicious discount. אינטערעסאנטע זאך איך וויל ענק פארציילן דא, ס'איז א איד אוועק מיט א וואך אין די וועלט, א איד וואס אסאך מענטשן האבן אים געקענט, ר' ישראל גאלדבערגער, אדער די וואס האבן געקענט אלס רבי ישראל דוב, רבי ישראל דוב בן רבי יצחק, ער איז געווען א ריזן בעל צדקה, און זיין צדקה איז איז די מין צדקה וואס ער האט געגעבן איז א צדקה וואס ער בלייבט לעבן פאר אייביג, כאטשיג ער איז שוין געגאנגען אויף די נעקסטע וועלט, אבער דא איז דא הונדערטער טויזנטער אידן וואס זיי זיצן און לערנען חק, די עוז והדר חק, יעצט קוקסט דא מהדורת גאלדבערגער, קוקסט אריין אינעווייניג וועסטו זען אז ער האט בעצם מנדב געווען רבי ישראל דוב גאלדבערגער און זיין ווייב הענדל מרים, זיין זון אברהם יודא פאר גיטל, ס'איז דא אויכעט די אנדערע חק וואס די משניות, כמעט גאנץ ששה סדרי משנה גייט מען דורך אין חק, ס'איז דא ממש אפאר משניות וואס בלייבן איבער, האט מען געדרוקט א עקסטערע משנה וואס הייסט משנה לחק, מיט דעם ענדיגסטו דאס, האט ער געענדיגט גאנץ ששה סדרי משנה, דאס איז סענדי גאלדבערגער, זיין זון רבי ישראל'ס זון, יודי'ס ברודער, האט עס האט עס גע sponsor ט און ס'גייט עס איז פארשפרייט איבער די גאנצע וועלט איבעראל, און ווער ס'וויל קען דאס אויכעט באקומען, ס'הייסט משנה לחק, און איך האב געפילט ווען כ'האב אריינגעקוקט אין דעם חק און טראכט צו מיך ס'איז אזא זכות, ס'איז אזא זכות דאס, מ'קוקט אריין ס'איז אזוי שיין געדרוקט און אלע זאכן, מ'כאפט אפילו נישט, ער מיינט ער געגעבן נאך א charity, געגעבן נאך א בנין, געגעבן נאך א. דאס איז א זאך that keeps on living, keeps on giving, יעדן טאג אידן call ן מיך אן, ס'האט change ט זייער לעבן חק. איינער זאגט מיך, דו ווייסט ווען מען push ט א קאר ווען ס'שנייט, און אינמיטן נאך א איידער דו push ט אביסל אפ און ברום יענער שוין ביים עק פון די גאס, זאגט ער איך שוין נישט געלערנט פאר חדשים, יארן, איך האב אנגעהויבן צו לערנען א חק שיעור אזוי ווי פאר entertainment, נאכדעם בין איך געווארן אזא אזוי turned on צו לערנען, איך האב אנגעהויבן צו לערנען חק, איך האב אנגעהויבן צו לערנען אנדערע לימודים, איך האלט שוין סאך ווייטער אזוי ווייטער, און איך קען זיך נישט גענוג באדאנקען, דאס מאך איך פשוט ארויס. דאס, די אלע וואס זיי האבן עוסק געווען צו איבערדרוקן די חק, און די חק האט מען שוין געדרוקט אזויפיל מאל, דאס איז די צווייטע גרעסטע געדרוקסטע ספר אין יהדות, פון דורי דורות שוין, חוץ חומש און חומשי תורה, חוץ מקראות גדולות איז דא חק לישראל איז געדרוקט געווארן, קען זען אלטע דרוקן פון די אין ליווארנא, די חידא האט עס געדרוקט אין ליווארנא אין איטאליע, כ'וועל נאך מאכן איין טאג א trip אהין דארטן, נאך אין מצרים האט מען עס געדרוקט, נישט נאך, אין די second מצרים טא, 400 יאר צוריק האט מען שוין געדרוקט, so חק לישראל איז א זכות גדול מאוד פאר די וואס זיי העלפן ארויס. סיי מיטן דרוקן, סיי מיטן פארשפרייטן, און סיי מיטן לערנען, און סיי מיטן like ן, און סיי מיטן share ן. ס'איז דא נייע מין נעמען וואס מ'קען טון וואס אמאליגע דורות האבן נישט געוואוסט אפילו. זאג פאר די חידה, אה, כ'האב עס גע like ט. כ'האב עס גע share ט. כ'האב עס גע comment דערויף. כ'האב עס פארשפרייט ווייטער. ס'איז דא יעדן טאג טויזנטער מענטשן וואס הערן צו נאר מיין שיעור אליינס. אונזער שיעור אליינס איז דא צווישן פינף און זיבן טויזנט מענטשן וואס הערן עס אויס א טאג. ווענדט זיך ווי א טאג. כ'קען אליינס נישט וויסן ווייל ס'איז דא זאכן וואס כ'קען נישט ציילן. ס'איז דא 11 מוסדות היינט, וואס פון די 11 מוסדות קען איך נאר ציילן פון די אפשר זעקס מוסדות. די איבעריגע ווייס איך נישט די numbers, און ס'איז אין להם מספר, so איך ווייס נישט. ס'איז נאר, מ'קען נישט וויסן. און דאס איז נאר איינס איינס. ס'איז דא נאך אסאך מגידי שיעורים וואס לערנען פאר הערליכע שיעורים, ר' יואל מייזליש, און ר' ווי הייסט ער, ר' מעכל זילבער, ווי הייסט דער דער אויף לשון קודש לערנט ער פאר? ר' שלמה לעווענשטיין. מען גייט ארויף אויף מכון אויף מפעל, אויף מפעל חק לישראל קען מען זען אלע מגידי שיעורים דארטן חוץ מיך, אבער מען ארבעט שוין, מען קען עס זען איבעראל, מען קען זען, ס'איז דא, איינער וויל לערנען חק, ס'איז נישטא קיין תירוץ, מען קען לערנען חק היינט פון אלע זייטן, און די מעלה פון אונזער שיעור דא איז, אז ביי אונז ווערט מען נישט גע trigger ט, ביי אונז היילט מען די triggers. מען האלט שוין שובו בנים שובבים ארפא משובותיכם, מען גייט שוין יעצט זיך היילן. so זינגט מען שובו בנים שובבים, אוי שובו בנים שובבים, אוי שובו בנים שובבים, נעים נעים השם, אוי שובו בנים שובבים, אוי שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, נעים נעים השם, דער אייבערשטער וויל אונז נאר היילן, דער אייבערשטער וויל אונז זאל מיר זיין פרייליך און גליקליך און נאנט צו אים, און אונז זעמיר אלע גרייט פאר דעם, אונז אלע ווילן מיר דאס, און אונז אלע זעמיר אזוי happy אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די מתנה, אז אונז האבן די זעקס וואכן וואס אונז קען מיר connect ן נאך שטערקער, און זיין מער vulnerable מיטן אייבערשטן און זאגן יע, יע איך struggle מיט דעם, יא איך האב גע struggle ט מיט דעם, but דו ווילסט דאך נאר איך זאל זיין גוט, און דו ווילסט דאך איך זאל זיין נאנטער מיט דיך, העלפסטו מיך ארויסקריכן, העלפסט מיך זיין אויף די best, אויף די best און די most connected סטע וועג וואס אונז קען מיר זיין. און דאס איז די וואכעדיגע פרשה. די וואכעדיגע פרשה, אזוי ווי צום פאריגע וואך געזען אז יתרו, אין פרשת יתרו האבן מיר געזען אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה. דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה מיט אזויפיל ליבשאפט. דער אייבערשטער האט געזאגט פאר ענק, איך גיי ענק מאכן א עם סגולה. אונז זאל מיר זיין אזוי connected, יעצט האבן די תורה 613 מיני וועגן ווי אזוי צו connect ן צו מיך. אין די ערשטע צען האט ער געזאגט אויף די אויף די עשרת הדיברות, און גלייך נאכדעם זעהן מיר ווי ער זאגט נאך און נאך, און ס'איז זיך נישט געענדיגט, שטייט ואלה המשפטים, ס'גייט נאך אויף continuation ווייטער, יעדעס ווארט איז געזאגט געווארן מיט א מורא'דיגע אהבה, מיט א מורא'דיגע שמחה, מיט די אייבערשטער זאגט פאר פאר אונז, דא האסטו נאך א וועג וואס דו קענסט connect ן מיט מיך, נאך א וועג וואס דו connect סט מיט מיך, ווייל ביז מתן תורה איז די וועלט געווען זייער א unmoral וועלט, א וועלט אן קיין morals, אן קיין שום, איינער געוואלט א קנעכט האט מען גענומען דעם קנעכט, מען האט אים abused, מען האט אים געהאלטן פאר אייביג, מען האט געטון מיט אים וואס מען האט געוואלט, ס'איז געווען הפקר וועלט, האט דער אייבערשטער געזאגט, עטס ווילט זיין א עם סגולה, ס'האט rules, ס'האט restrictions, דו קענסט נישט נעמען א מענטש און abuse ן, אז נעמסט א קנעכט איז דא א expiration אויף דעם, ס'דא א limitation, יא איז ער געווען ארעם ער געוואלט זיך פארקויפן אלס א קנעכט, יא ער גע'גנב'עט אויף דעם, יא יא, but ס'איז אלעס איז דא א חשבון אויף דעם, און ער וויל זיך יא האלטן דארף מען אים האלטן און respect ן, און וויסן ער איז א עבד עברי, ער גייט האבן א צייכן פון דעם, מ'וועט וויסן ווער ער איז, מ'זאל האבן א certain רעספעקט פאר יעדן איינעם, און א קנעכט איז נישט קיין garbage, און און נאכדעם לערנט מען אויס פון פון זאכן וואס זענען וואס זענען possessions, דאס די אייבערשטער האט יעצט געזאגט לא תגנוב, וואס מיינט לא תגנוב? דאס איז מיינס, דאס איז זיינס, דאס איז לא תנאף, דאס איז מיינס, דאס איז זיינס, רעספעקט דאס, רעספעקט אז דאס איז זיינס און דו האסט נישט קיין צוטריט צו דעם, דו האסט דיינס און יענער האט נישט קיין צוטריט צו דיינס. און לא תחמוד, די זעלבע זאך, אלעס איז די זעלבע level פון אז ס'זאל זיין בין אדם לחבירו אויף אזא מין אופן אז מ'זאל זיך קענען רעספעקטן איינער מיט צווייטן, און דאס איז די גרעסטע בין אדם למקום, ווייל דער אייבערשטער וויל אז זיינע קינדערלעך זאלן זיך קענען איינער מיט צווייטן גוט אויסקומען, מ'זאל זיך ליב האבן איינער מיטן אנדערן. דאס גייט מיר יעצט אן, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לייג עס פאר פאר זיי, כשולחן ערוך, אזוי ווי א טיש גרייט מען אן, לייגט מען נישט קיין פעקל מעהל מיט א דאזן אייער, מאך דיר דיין cake, מען ברענגט דעם cake שוין, מען ברענגט עס אראפ, זאגט ער, ווען דו לייגסט עס אראפ פאר זיי, געב עס איבער פאר זיי, ready צו פארשטיין וואס גייט פאר דא. ואלה המשפטים, זאגט דער פסוק אזוי, די היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי, צו האבן א sponsor? צו האבן נישט קיין sponsor? Okay. איך גיי עס sponsor ן. איך גיי עס sponsor ן. פארוואס איז נישט קיין sponsor? איר זאגט מיר געפן משפטים? איך וועל דיר שטעקן, ווי דיר שטעקן? Okay. So, איך וויל sponsor ן היינט און מארגן, ווייל די יארצייט פון מיין ברודער, מיין אומפארגעסליכן ברודער קומט אויס כ ב שבט, וואס איז מארגן. So, איך וועל מארגן רעדן מער באריכות, א גאנצע tribute פאר מיין אומפארגעסליכן ברודער, וואס איז ביי מיר געווען דער נאנטסטער מענטש וואס איך האב געהאט, און די גרעסטע אבידה וואס איך האב אמאל געהאט, און די שווערסטע זאך וואס איך בין אדורכגעגאנגען אמאל, ממש. אבער אויב איך קען זאגן אז ס'איז דא איין זאך וואס ער וואלט געוואלט פון מיך די מערסטע, וואס ער וואלט מיך גע push ט די מערסטע, איז אז איך זאל פארלערנען חק פארן ציבור. אויף אזוי ווייט אז מען רעדט דא פון טויגליכע אייביג, דער ראש הטויגליכע איז זיין זון שימי. זיין זון שימי האט זיך אריינגעלייגט ראש ורובו מיט דעם, אין די beginning, פאר יארן לאנג האט ער געארבעט, פאר חדשים, 9 חדשים האט ער מיך געמוטשעט יעדע וואך, נו נו נו, ווייל ער געוואוסט זיין טאטע וואלט דאס געוואלט, ער האט עס געטון לכבוד לעילוי נשמת זיין טאטע. So זאל זיין די שיעור טאקע, די גאנצע משפטים, מיר מאכן יעדן טאג דאס, מ'וועט אנהייבן גלייך לעילוי נשמת מיין ברודער, מיין אומפארגעסליכער ברודער, שלום ברוך יודא, בן רבי יוסף יחיאל מיכל, זאל זיין א לעילוי נשמתו. So, גייען מיר אנהייבן, so קודם כל, תקלוש פאר שימי, שכוח פאר שימי. שימי האט מיך דעמאלטס געזאגט, די record עס, לייג עס אראפ אין front פון דיך א קעמרע, און שיק עס צו מיך און די rest איז history. און דעמאלטס איז געגאנגען מאטי און ער האט געזאגט, איך נעם די טעלעפאן, כ'האב עפעס א טעלעפאן וואס איך נוץ נישט, מען האט עס ארויפגעלייגט דארטן, ווער ס'קען זען די ערשטע שיעור, גייט צוריק צו די ערשטע שיעור, קען מען זען ס'ליגט נאך פון אויבן אזוי ווי א איי, אזוי ווי א גנב זיצט מען אונז דא, ווייסט די CCTV, מען קען פון דערווייטן זען ווען מיין הענט שאקלט זיך, דארטן לערן איך פאר, מען זעט נאך דעמאלטס די בחורים דארטן, attention שדכנים, דארטן קענט איר אריינקוקן און זען, און ברוך השם פון דעמאלטס זענען די טויגליכע געוואקסן מער און מער, ס'זענען סרבה געווארן ספסלי הישיבה, דא אין די ישיבה האבן מיר אונז 10 בחורים, און אין די איבער די וואלן, איבער די waves, ווען איך רעד דא מיטן עולם, רעד איך מיט א קבוצה פון טויזנטער טויזנטער אידן, אונז ווייסט מען נישט די numbers, אבער אויף יעדן מוסד איז דא אפאר טויזנט אידן, און א כפנים שכוח פאר יעדן איינעם וואס האלט מיט און וואס share ן ווייטער, אשרינו מה טוב חלקינו, so אונז האמיר א וואוילע חלק, אונז זיצן מיר און אונז לערנען יעדן טאג, און די שכר פון לערנען אפילו יעדע פון די אכט לימודים, איינער זאגט מיר דו לערנסט מער ווי אכט לימודים, דו לערנסט 1000 לימודים, זאגט ער, לערנסט טאקע אלע זאכן, but מען לערנט זיך אזויפיל אפ פון די אלע מעשות ארום און ארום, און איך זאג ס'איז אמת טאקע, ווייל די מעשות, אסאך פון מעשות וואס איך פארצייל, האב איך מיך געלערנט פון און איך קען באשטיין ווייטער אז עטס זאלטס אויך קענען פון דעם קונה זיין. און האבן דא מעשות וואס מענטשן call ן מיך אריין און פארציילן מיך, וואס דאס איז א מורא'דיגע זאך, איינער האט מיך אריינגע call ט און דאס איז געווען אזא, איך האב עס איבערגעשפילט אפשר פינף מאל אויפן פלאץ ווייל איך בין געווען זייער emotional, אנשטאט איך קען עס נישט שפילן, אפשר ווען איך געב מיר רשות העל איך עס קענען שפילן אויף ווי ער אליינס זאגט עס, ווייל ער זאגט עס מיט אויערן מיט מיט טרערן געשטיקטע קול, ער זאגט מיר, און עס איז נישט ער די ערשטע, אן אנדערע האט מיך גע call ט, עס איז געווען מיין ערשטע criticism, איינער call ט מיך אן, יואלי, איך האב נישט ליב געווענליך צו call ן מיט קריטיק, אבער דאס מאל, איך קען מיך נישט איינהאלטן, איך האב נישט קיין ברירה, איך מוז דיך call ן, criticism האב איך פאר דיך. און איך הער, okay, לאמיך הערן. זאגט ער, איך האב געהערט זאגסט אז, נע, איך בין נישט קיין תלמיד חכם, איך בין נישט קיין דאס. דו ווייסט אז מען טאר זיך נישט אליינס קלאפן? ער האט מיך געגעבן אזא מין מוסר שמועס, האסט נישט צו קלאפן, וואס הייסט דו קלאפסט דיך אזוי? דו לערנסט פאר פאר טויזנטער אידן, דו האסט א זכות, דו האסט נישט קיין רעכטן צו באקלאפן מיין רעבן, צו רעדן קעגן מיין רעבן, איז ער אריינגעקומען אזוי דאס, okay, איך הייב מיך נישט אן, איך, א מתנגד וויל איך נישט זיין, so איך בין, איך געב אויף, אבער דער איד וואס האט מיך גע call ט יעצט די וואך, פאריגע וואך דאנערשטאג, האט ער מיך געזאגט מיט געשטריקט ממש מיט א, מיט א, ער זאגט מיר, איך וויל דיר זאגן, דו ווייסט נישט ווער איך בין, איך האב דיך נאך קיינמאל נישט געזען, איך ווייס נישט ווער דו, דו ביסט אבער אינטערעסאנט, איך וויל דיר עפעס זאגן. ער פארציילט מיך אז ער, ער גייט דורך שווערע נפשיות'דיגע spiritual problems, in other words, ער איז א alcoholic, ער האט זיין, ער suffer ט מיט זיינע אייגענע addiction אזוי ווייט אז ער האט נישט געדאווענט פאר יארן לאנג, איך האב א חסידישע שטוב, איך האב א חסידישע ווייב און קינדער, איך גיי נישט דאווענען אפילו ראש השנה יום כיפור, איך בין נישט געגאנגען דאווענען. ער זאגט מיר, איך האב אנגעהויבן צו הערן דיין שיעור, ס'איז געווען די צווייטע וואך שובבים, איך קען דיך ווייזן פונקטליך וואו, איך האב נאכנישט גערעדט צו אים, איך וועל דארפן צוריק קומען פרעגן וואו טאקע ס'איז געווען, ער קען מיך טייטלען, זאגט ס'איז די צווייטע וואך שובבים געווען, און דו האסט מיך אזוי גע hit, איך האב נאך זייט דעמאלטס נאכנישט פארפאסט קיין דאווענען, דו האסט מיך געמאכט אנהייבן צו גיין צוריק צו שול, so הער אויף צו רעדן קעגן דיך. ער איז מיך געווען ווילד. זאלסט וויסן, ער זאגט מיך נאך מער, ער זאגט אז משיח ווארט שוין אזוי שטארק צו קומען. נאר יעדער מוז אנקומען צו זיין פלאץ, יעדער איינער מוז אנקומען צו זיין פלאץ ווי ער ארבעט אזוי שטארק אנצוקומען. און אז דו האסט די כח צוצוהעלפן דאס, continue ווייטער ווייל דאס איז ברענגען משיח אזוי. אמן. אמן. און טאקע, איך וויל טאקע זאגן יעדער איינער, יעדער וואס struggle ט, אויב יעדער איינער struggle ט, ווען איך רעד יעדער מיין איך צו זאגן איך אויכעט, יעדער האט זיינע אייגענע struggles, אבער איך קען אויך זאגן איך אויכעט אז ס'האט מיך זייער אסאך געהאלפן דאס אז איך בין busy א גאנצן טאג און איך לערן חק און איך לערן איך לערן תורה און איך לערן נביאים און כתובים די אלע זאכן, ס'העלפט יעדן איינעם. so כ'האב נאכנישט געהאט קיין איין מענטש וואס זאל מיך זאגן אז כ'ווייס נישט אבער זייט איך לערן חק איז געפערליך ס'איז מיר זייער שווער אלע נסיונות. פונקט פארקערט. פונקט פארקערט. פונקט פארקערט. מענטשן זאגן מיך אז זייט זיי לערנען חק האבן זיי אסאך שטותים אוועקגעווארפן, און איך רעד שוין נישט פון קיין, איך רעד איך רעד נישט, איך גיי נישט אריין אין קיין below the belt, איך גיי אריין אין simple מענטשן וואס זענען געווען busy צו הערן podcasts וואס האט זיי געמאכט depressed, מיט מיט פאליטיקס וואס האט זיי געמאכט down און דערשראקן און fear mongering און אלע מיני זאכן, מען לערנט דא און מען פילט גליקליך, מען פילט lucky אז אונז זעמער part פון דעם, די גאנצע וועלט ארום ווערט faded out, ס'איז נישט דא, nobody cares, who cares, וואס האט וואס האט וואס האט טאקער קארלסאן, וואס האט ער געזאגט, who cares וואס ער האט געזאגט, איך האב איך האב דא, איך לערן דא ספרים וואס וואס איז שוין געשריבן געווארן טויזנט יאר פאר אים, 2000 יאר פאר אים, ער מאכט, ער האט עפעס געזאגט, איך הער, ער איז געקומען און געגאנגען פונקט אזוי ווי אלע אנדערע שונאי ישראל זענען געקומען און געגאנגען, בשעת און בשעת מעשה האבן מיר אידן געזיצן און געלערנט חק א גאנצן צייט. פארשטייסטו? so לאמיר אריינקריכן דעם חק, און מען גייט continue ען די קבלת התורה, אונז זעמער ממש, אונז זעמער אין א בחינה פון קימו וקיבלו, אונז הייבן מיר זיך אויף יעצט דא, מיט א העכערקייט, אמת? wow! אונז האבן ברוך השם מורא'דיגע תלמידים, ווייל אונז לערנען מיר דא שעות, מענטשן זעען נישט, מענטשן מיינען אז אונז זיצט מען נאר דא בשעת'ן קעמערע, מען לערנט דא, חוץ פון דעם לערנט מען אויכעט פאר שעות אריכות, אונז האבן מיר דא איינער פון די פון די בחורים וואס זיצן לערנען דא, ממש איך קען זאגן 18 שעה א טאג, און ער שרייבט, און ער לערנט, און ער חזר'ט, און ער לערנט פאר מיט אנדערע בחורים, עס איז unbelievable, unbelievable. שכוח דובי, לחיים, אן א נאמען. okay. so זאגט די הייליגע, זאגט די הייליגע פסוק, ואלה המשפטים און ואלה, עס איז continuation, עס איז נישט קיין נייע story יעצט, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, יעצט אז עס האט מען שוין געלערנט וועגן אנדערע זאכן פון פריער, עס האט מען שוין געלערנט עשרת הדיברות, עס האט מען שוין געלערנט וועגן מזבח, יעצט וויל איך זאגן, זאגט רש"י, פארוואס שטייט דאס טאקע לעבן די פרשת מזבח? צו ווייזן אז מען זאל לייגן די סנהדרין לעבן די בית המקדש. פרעגט די מהר"ל, ווי קומט אריין ני? so וואס האט מען יעצט געענטפערט? וואס איז פארוואס זאלסטו זיך לייגן סנהדרין לעבן בית המקדש? ווייל די סנהדרין איז געווען צו מאכן שלום צווישן איינעם און צווייטן, איינער גייט אין די תורה איז געגאנגען צום סנהדרין, so כדי עס זאל זיין שלום די אייבערשטער וויל אז ס'זאל ברענגען שלום פון בין אדם לחבירו, וועגן דעם האט ער געהייסן ס'זאל זיין לעבן די מזבח, און אזוי ווי די מזבח קומט צו מכפר זיין פאר בין אדם למקום וויל ער בין אדם לחבירו ס'זאל זיין טאקע שלום צווישן איינעם און צווייטן, ואלין דינייהו דאתסדר קדמיהון, און דאס זענען די משפטים וואס זאלסט מסדר זיין פאר זיי, כי תקנה עבד עברי, ס'מאכט זיך אז דו ווילסט קויפן א קנעכט, זאלסטו קויפן א אידישע קנעכט, ווייל אידישע קנעכט האט expiration, דו קענסט אים נישט בלייבן פאר אייביג, ער האט א limitations, ס'איז א לימיט, ער איז זיין א קנעכט, לאז אים ווערן אויפגעראכטן, און נאכדעם קען ער אויפבויען א געהעריגע שטוב און זיין א נארמאלער מענטש. כי תקנה עבד עברי, ווען דו קויפסט א אידישן קנעכט, שש שנים יעבוד, זעקס יאר זאל ער ארבעטן איבער שביעית, אבער ווען ס'קומט די זיבעטע יאר, און ס'מיינט צו זאגן די זיבעטע יאר איז שמיטה, יצא לחפשי, דעמאלטס גייט ער ארויס free, חינם, ער גייט ארויס פאר פריי, חינם אומזיסט, די קנעכט דארף נישט באצאלן פאר זיין freedom, די קנעכט דארף נישט יעצט earn ען זיין freedom, ס'איז געקומען דער טאג, פיו, expiration, ער איז כאחד האדם אזוי ווי יעדן איינעם. דאס איז געווען א חידוש אין די בריאה, ס'איז נאכנישט געווען אזא זאך פארדעם, אמאל איז געווען א קנעכט א קנעכט. ס'הייסט, דו ביסט א slave, ווער האט דיך אפילו געפרעגט? דא, דער אייבערשטער זאגט, ניין, עם ישראל איז העכער ווי אלעמען, אונז זעמיר בני מלכים, נישטא קיין slave דא. ער וויל זיין א long term worker, דא מענטשן היינטיגע אויך וואס זענען בבחינת slave, זיי ארבעטן שוין אזוי לאנג נאך מער ווי זעקס יאר אין זייערע companies, ווי קנעכט, יא. יא, מ'איז קיין א, exactly. איינער וואס האט היינט א phone, כ'דענק פאר א שטיק צייט האב איך געהאט א, איך פלעג, איך פלעג, איך האב שוין א smartphone א לאנגע צייט ליידער ליידער ליידער, פאר א שטיק צייט איינמאל האב איך געהאט א מעשה אז יארן צוריק, איך האב געהאלטן אינמיטן אזוי פארקלאצט זיין אויף מיין smartphone, און מיין טאכטער, דעמאלטס געווען א 12 יעריגע מיידל, 11 יאר, זי קומט אן זי זאגט מיך, טאטי, איך האב דיר געוואלט, און איך, איין מינוט, איין רגע, איך וויל נאר ענדיגן דאס, איין רגע, איין רגע. און זי זאגט מיר, טאטי, אבער, איין רגע, איך וויל אלעס הערן וואס דו זאגסט, איין רגע, איין רגע. און די נאך אפאר מינוט האב איך געזאגט יא וואס האסטו געוואלט זאגן? זאגט זי מיך זי איז שוין געווען אזוי ווי אויסגעלאשן, אה איך וויל דיר עפעס ווייזן זאגט זי מיך, און זי ווייזט מיך ערגעץ ס'איז געווען עפעס אין איינע פון די מאגאזינען ערגעץ באשריבן אז, איך ווייס אפילו נישט צו ס'איז געווען א היימישע זאך, ס'איז געווען ערגעץ מ'האט גערעדט וועגן די טעכנאלאגיע, אז technology האט עפעס א impact אויף די היינטיגע generation וואס איז נישט געווען אמאל, אז וואס? אז א מענטש נעמט צייט צו wind ן down, ס'נעמט צוזאם צו wind ן down, זאגט ער אזוי אז ווען א מענטש איז אויף א phone, געווענליך איז ער forty five minutes, די average איז ער אויף 45 מינוט אויפן טעלעפאן, צו emails צו זאכן אלעס שטייט, געווענליך פאר אמאל סאך לענגער אמאל קערצער, but די average איז 45 minutes, אזוי איז דעמאלטס געווען בימיהם, און ס'נעמט צו wind ן down קען נעמען up to five minutes, ווען א מענטש זאגט נאך 45 מינוט okay איך גיי ענדיגן יעצט, קען עס נעמען נאך פינף מינוט ווילאנג ער ענדיגט דאס. די attention span פון א קינד וואס קומט אהיים פון school אדער פון חדר און זאגט טאטי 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 איז 9 סעקונדעס. ביי די צענטע סעקונדע איז ער שוין נישט אינטערעסירט צו הערן וואס דו האסט צו זאגן. אפילו זאגסט יא שעפעלע יא טאטעלע. ס'איז געווען די צענטע סעקונדע שוין איך האב expired. א קינד האט זייער קליינע attention span. so במילא ווען דו זאגסט פאר דיין קינד יא יא איין מינוט לאמיך ענדיגן און ס'איז אריבערגעגאנגען די ניינטע די צענטע די עלעפטע די צוועלפטע סעקונדע האסטו מיט דעם פארלאשן און פארפאסט א מאמענט פון א טאטע און א קינד. איך האב עס געהערט, ס'איז מיר געווען א שטארקן ציפ. איך האב גענומען די טעלעפאן דעמאלטס, איך האב גע call ט מיין חבר יורי שפיצער פון מאנרא, טו מיר א טובה, געב מיך די most dumbest flip phone, לייג מיר ארויף דעם number אויף דעם. איך האב פארקלאפט מיין טעלעפאן, איך בין געגאנגען צו מיין רב, איך האב עס אריינגעגעבן מיין טעלעפאן, זאג איך, די רב זאל מיך פאר איין וואך האלטן דעם טעלעפאן, איין וואך וויל איך נעמען א break, איך מוז נעמען א break. okay, ער לייגט עס אין א לעדל. יענע וואך בין איך געווען מורא'דיג פארלוירן, ווייל איך האב געהאט איך האב געהאט נאר איין דזשאב, איינער האט מיך גע book ט א דזשאב פאר דינסטאג, מיינע דזשאבס זענען נישט אזוי ווי אסאך מאל חתונה, musicians, די אלע זאכן זענען מער א necessity, א music, א חתונה אן א music איז, מען מוז האבן די music, book ט מען שוין זיבן אכט ניין צען חדשים אין advance, אבער מיין בדחנות געווענליך ביי שבע ברכות געשענט זעכציג זיבעציג פראצענט פון מיינע ביזנעס קומט אריין ווען איינער הייבט אן צו panic ן, okay, כ'האב, כ'האב, כ'האב עסן, כ'האב בלומען, כ'האב, אבער וואס גייט די עולם טון? וואס גייט די עולם, מ'גייט ווערן bored, okay לאמיך call ן יואלעוויטש. so מ'קען מיך call ן אסאך, ביסט available מארגן? ביסט available היינט? ביסט available די וואך דינסטאג? אזוי גייט מיינע זאכן, איך לעב מיט אמונה בטחון, אסאך מאל מוצאי שבת ווען איך גיי מיט די לעכט אזוי האב איך נאכנישט גארנישט, און נאר ביי זונטאג האב איך, איך דארף מיט אמונה בטחון לעבן אזוי. שוין, עס איז געווען יענע וואך האב איך געהאט נאר דינסטאג, איינער האט מיך גע book ט פאר א, איינער האט מיך געבעטן אויך א discount, ס'איז געווען בחורים, בחורים אין קווינס האבן געוואלט עפעס א עפעס א דזשאב פאר מיין מגיד שיעור, האבן זיי געבעטן, איך האב זיי געגעבן דעמאלטס א 300 דאלער discount, שוין, זיי האבן עס גענומען. למעשה האב איך באקומען, איך האב געהאט גע forward אלע phone calls זאלן אנקומען צו מיין flip phone, און איך באקום א phone call, ביסט available מיטוואך? יא. איינער call ט מיך אן, איך text דיך, איך text דיך, דו ענטפערסט נישט. זאג איך, זעסט איך האסט מיך גע call ט, האסט מיך געדארפט, האסטו מיך גע call ט. okay, ביסט available מארגן זונטאג? יא. נאכן קומען, בקיצור ס'איז געווען, איך בין געווארן booked די גאנצע וואך, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, און דינסטאג וואס איך האב געהאט דעמאלטס די ישיבה, איז געווען זיבן אזייגער ביינאכט, call מיך איינער ביסט available דינסטאג? זאג איך ניין, דינסטאג האב איך א דזשאב אין קווינס, ארי וויפיל זייגער דארפסטו מיך? זאג איך צען אזייגער אין בארא פארק, זאג איך צען אזייגער אין בארא פארק? איך קען עס יא טון. זאגט ער okay זייגער, קום צען אזייגער, זיבען בין איך געגאנגען דארטן אין אין ישיבה אין קווינס, און נאכדעם איז געווען א מורא'דיגע פראבלעם, איך בין דאך שוין געווען צוגעוואוינט אז אלעס גייט מיט די map אויפן טעלעפאן, איך שטיי און פלוצלינג האב איך מיך דערזעהן איך בין stuck אין די eighties, איך פייף צו יעדע גוי וואס walk ט דורך excuse me! which way to the BQE? ער קוקט מיך אן ביסט געפאלן פון לבנה? קוק אויף דיין טעלעפאן וואס הייסט? זאג איך אים excuse me! איך האב געפילט ווי א creep, איך stop מענטשן אויף די גאס און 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 excuse me how do I go how do here which one is north which one is right איך ווייס נישט גארנישט וואס טוט זיך דא. שוין למעשה איך בין אנגעקומען צו די דזשאב אין בארא פארק, איך האב געענדיגט די דזשאב זאגט מיך דער יענער איד, wow האסטו אראפגעלייגט א גוטן דזשאב איך וויל דיך געבן א tip, ער לייגט אריין אין מיין הענט א tip, guess וויפיל געלט ס'איז געווען? 300 דאלער. איך בין אהיים געקומען איך האב געזאגט wow איך דארף נישט האבן די smartphone. די אייבערשטער וויל קען ער שיקן אן די smartphone אויכעט. און guess what פאר 550 טעג האב איך נישט געהאט קיין smartphone. איך בין דורך געגאנגען, נאכדעם איז געווען אז איך האב אנגעהויבן סתם צו האבן א tablet אין די זייט, און קיצור ס'איז צו לאנג אריינגע creep ט צוריק, און היינט האב איך עס שוין פאר די מוסדות, אבער אפילו זייט דעמאלטס בין איך געווארן אפגעוואוינט, איך האב עס שוין נישט, און נאך א זאך איז, מיין phone קלינגט קיינמאל נישט, האסט נאך קיינמאל נישט געהערט מיין phone קלינגען, פון ווען איך האב עס געקויפט לייג איך עס גלייך אויף vibrate, ווייל איך האב איינגעזען א מורא'דיגע חידוש, וואס איז די חילוק צווישן א smartphone און א dumb phone? די dumb phone בין איך בעל הבית אויף עס, איך וויל רעדן, הייב איך עס אויף מיט call, איך וויל הערן דעם טעלעפאן, הייב איך עס אויף, די smartphone control ט מיך, האסט שוין געטשעקט די latest דאס? האסט שוין געזעהן דאס? האסט שוין געדאס? האסט שוין, ער האלט מיך אין איין פארהאלטן, וואס? דו גייסט מיך control ן? So איך מאך צו די notifications, איך מאך צו די ringers, ניין, איך דארף דיך, העל איך רעדן צו דיך, און לאז זיין אין די זייט, זעץ זיך אראפ אין די זייט, זיי מיר נישט קיין קנעכט, לאז מיך, מאך מיך נישט קיין קנעכט צו דיך. So, איך האף אז איין טאג וועל איך קענען צוריקגיין צו יענע purity וואס איך האב געהאט דעמאלטס, איך האב איך האב געהאט צייטן, איך דענק איך בין אריינגעקומען אין בית מדרש, און איך האב געפרעגט, וואס איז געשען, ווער האט געוואנען די presidency, ווי ווי איך האב געקענט נאר זען א קויטש מאל געהעריג, איך האב נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר, איך האב נישט גארנישט מיטגעהאלטן, ס'איז געווען אבער א מורא'דיגע freedom אויכעט, נישט געהאט קיין pressure, קיין סטרעס, די ברוך דיין אמת איז נישט אריינגעקומען יעדן צווייטן טאג, ס'האט אויסגעזען ווי יעדער לעבט פאר אייביג, איך האב נישט געוואוסט וואס גייט פאר, ס'איז געווען א מורא'דיגע נייעס, איינער זאגט אז אז דו ווייסט די רייכערס? דו ווייסט נישט אז די צייטונגען זאגן אז ס'איז זייער סכנה זיך צו רייכערן? זאג יא, וועגן דעם האב איך אויפגעהערט צו ליינען די צייטונגען. So איך האב אויפגעהערט צו הערן די אלע נייעס, אויפגעהערט אלע זאכן, ס'איז נישט געווען קיין שלעכטע נייעס, אלעס איז געווען א מחיה. So טאן אריין אין די חק, תנא בהאי יומא, טאן אריין אין די היי חק, אין דעם חק, לישנא דזימנא, זימנא דלישנא, לישנא דזימנא, מען קען לערנען דא, און דאס ברענגט פרנסה אויכעט, און אלעס וועט זיין גוט. כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד, זעקס טאג, זעקס יאר זאלסטו, זאלסטו לאזן דינען בשביעית, און דער זיבעטער יצא לחפשי חינם זאל ארויסגיין פאר פריי, פריי, freedom! Freedom! הרי תזבין עבדא בר ישראל, ווען דו גייסט קויפן א קנעכט, א אידישע, שית שנין יפלח נאר זעקס טעג, זעקס יאר זאל ער ארבעטן, ובשביעית ווען עס קומט צו שמיטה, יפוק לבר חורין מגן, זאל ער ארויסגיין פריי בחינם. אם בגפו יבוא, אויב ער איז געקומען אליינס, ער איז געקומען א single, ס'טייטש בגפו איז געקומען מיט די עק, נאר מיט די עק פון זיין קלייד, אן א ווייב, ער קומט אריין single, זיי נישט יעצט טאמער טו מיר נישט קיין טובה, ברענג אים נישט קיין שידוך, ווייל וואס געשען דעמאלטס, אז דו ברענגסט א שפחה און דו מאכסט אים חתונה, איז די קינדער בלייבט דיינע און אלע זאכן, so לאז אים, לאז אים געבן זיין space, און בגפו בגפו יצא, זאל ער ארויסגיין מיטן, מיט, מיט אים וויאזוי ער איז געקומען, וויאזוי ער איז געקומען אזוי איז ער געגאנגען, אם בעל אשה הוא, אויב איז ער א מאן פון א ווייב, ויצאה אשתו עמו, זאל זיין ווייב אויך ארויסגיין מיט אים. ס'האט ווילאנג געווען א קנעכט, האט ער געדארפט שפייזן אויך די קנעכט'ס ווייב, אבער יעצט ווערט די הער פריי פון איר צו שפייזן, because מען לערנט אים אויס צו זיין independent מיט איר, זי איז נישט קיין object, זי איז נישט דיינס, זי איז נישט, זי איז זיינס, זיי זענען צוזאמען, זיי זענען א couple, לאז זיי גיין ווייטער. אם בחדוהי יעול, בחדוהי יפוק, אם בעל אשה הוא, אויב איז א מאן פון א ווייב, ותפוק אתו עמיה זאל די ווייב ארויסגיין צוזאמען מיט אים, they should be together. אם אדוניו יתן לו אשה. אויב זיין הער וועט אים געבן א פרוי, א גוי'אישע דינסט, א שפחה, דאס מעג מען טון אויב דער עבד האט א אידישע פרוי, אויב דארף א helper צו וואס, וילדה לו בנים, און זי האט צו אים געהאט קינדער אויב בנות אדער טעכטער, האשה וילדיה תהיה לאדוניה והוא יצא בגפו. ווער זאל זיין responsible יעצט פאר די שפחה וואס זי ער געברענגט פאר די עבד? ער האט געברענגט א עבד ווייל געוואלט די שפחה זאל העלפן זאכן, יעצט וואס טוט זיך מיט די, ווער גייט support ן די ווייב די קינדער די אלע זאכן, דאס איז די מאן, ער האט געברענגט דעם שפחה, ס'איז דיין responsibility און דו דארפסט איר, ס'איז הייסט דיינס, יא, די פרוי און די קינדער, ס'האט געהערט פאר דיך, און דער אידישער קנעכט גייט ארויס אליינס אן די קינדער און אן די גוי'שע קני, אן די גוי'שע דינסט. אם רבונו יתן לו אתו, ותלד לו בנין או בנתם, זיי האבן געהאט זין אדער טעכטער, אתו, בנו, די ווייב מיט די קינדער, תהא לרבונו גייט זיין פאר די האר, והוא יפוק בחדו און ער קען ארויסגיין אליינס. דאס איז הכל מהני מילי אויב די פרוי איז געווען סתם א משרתת דארטן. וואס איז אבער געשען אויב אז ער האט געזאגט you know what, זי איז א גוטע פרוי, זי איז א גוטע ווייב, איך האב איר ליב, ואם אמר יאמר העבד אהבתי את אדוני את אשתי, איך האב ליב מיין מאן, איך האב ליב מיין האר, איך האב ליב מיין ווייב, ואת בני, מיינע קינדער, לא אצא חפשי, איך וויל נישט ארויסגיין פריי, איך בין אזוי comfortable דא אין די פלאץ. ואם יימר יימר עבדא רחימנא ית רבונא, איך האב ליב מיין האר, ית אתתי מיין ווייב, ית בנאי מיין קינד, לא אפוק לבר חורין, איך וויל נישט ארויסגיין פריי. דעמאלטס והגישו אדוניו, זאל האבן זיין הער דערנענטערן אל האלהים צו די דיינים וואס האבן אים פארקויפט, ווייל זיי האבן געמאכט די deal, דארף מען גיין צו זיי. והגישו אל הדלת אל המזוזה, און ער זאל אים ברענגען נאנט צו א טיר, אדער צו זייט און צו די זייטיגע שוועלן, ורצע אדוניו, און מען זאל אריין בארן, בארן, אדער אריין דרילן את אזנו אין זיין אויער במרצע מיט א בארער, ועבדו לעולם, און ער זאל אים אייביג דינען ביז יובל בלייבט ער זיינס, ס'טייטש אונז זעמער connected, זעמער connected forever, if we're here to stay, we're here to stay, אבער אויך מיט expiration, ביז יובל. און ס'מיינט נאך א זאך דא, אז אז ס'זאל זיין א צייכן, רשי זאגט שוין אפאר שיינע זאכן דא אז די אוזן וואס האט געהערט, אבער עס אנדערע מפרשים זאגן אז סתם ס'זאל זיין א צייכן מ'זאל וויסן אז עס איז א עבד, אז עס איז א עבד עברי, מ'זאל געדענקען אז א עבד עברי איז א איד. און וואס נאך שטייט דא? רבי יוחנן בן זכאי, אוזן זו ששמעה על הר סיני לא תגנוב והלך וגנב, סירצה ממכר עצמו, אוזן ששמעה על הר סיני כי לי בני ישראל עבדים והלך וקנה עצמו, בקיצור א איד באלאנגט נישט צו זיין א קנעכט בעצם, אבער עס איז יא געווארן א קנעכט. דארפסטו האבן א tag, מ'זאל געדענקען ביסט א בני מלכים אויך. זאגט די הייליגע נביא, דאס איז געווען די מעשה, ס'איז געווען די זיבעטע יאר פון די מלכות פון צדקיהו, און די אידן זענען דעמאלטס געווען אויף א זייער א שווערע מצב, מען האט נישט אויסגעפאלגט די מצוה פון די תורה, especially ווען ס'איז געקומען צו אוועקשיקן די קנעכט. דער אייבערשטער האט געוואלט זייער שטארק אז די אידן זאלן זיין א פאלק אנדערש ווי אנדערע פעלקער, אבער א איד נישט דא אזא זאך, קנעכט בלייבט אייביג דיינס, דיין object, און דא האבן זיי געטראפן אזעלכע היתר עסקאות מיט זאכן, און זיי האבן געזאגט, נע, דאס איז נישט די קנעכט, כ'האב צוטיילט די קנעכט פאר א גוי, כ'האב פארקויפט איין די אויערן האב איך פארקויפט פאר א גוי, און בקיצור ס'איז געשען א זאך, און זיי האבן געטראפן אזעלכע זאכן, דער אייבערשטער האט זייער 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 שטארק נישט ליב געהאט דאס, מען לאזט קנעכט און מען שיקט זיי נישט אוועק ביי שמיטה, שוין, שפעטער האבן זיי תשובה געטון, און זיי האבן געמאכט געשניטן א בונד אז פון יעצט און ווייטער גייען זיי אפהיטן אזוי ווי די דין איז, אבער א קורצע צייט שפעטער האבן זיי חרטה געהאט אויף דעם, און זיי האבן עס געבראכן, זיי האבן געכאפט די קנעכט מיט געוואלד און צוריקגענומען צו זיך, וואס הייסט ביסט מיינס? איך האב דיין מיין barcode אויף דיך, גיב אהער שוין די מעדאם. האט ירמי' הנביא זאגט די נבואה פון אייבערשטער אז וועגן די זינד פון צעשטערן דעם בונד, און ווייל זיי היטן נישט די מצוה פון די תורה וואס עס שטייט אין די וואכעדיגע פרשה אז מען דארף באפרייען די קנעכט, וועט דער אייבערשטער באפרייען פון זיך דעם אידישן פאלק, און זיי לאזן הפקר צו די שווערד, צו מגיפות און צו הונגער. אהא, so דו ווילסט אליינס קאנטראל, אז דו ווילסט אזוי, דו ווילסט נישט זיין אונטער מיך, okay, כ'הער, לאמיר זען how it's gonna work out. און אלע פעלקער וועלן זיי וועלן נעמען דא קאנטראל, און זייער לאנד וועט בלייבן וויסט, די בבל army וועט ארויפגיין אויף זיי, און זיי וועלן הרג'נען פון זיי אזויפיל, ביז אז צוליב פון אזויפיל טויטע וועט מען זיי שוין נישט קענען באגראבן אין קבר ישראל, און נאר די פייגלעך פון די פייגלעך און חיות וועלן קומען האבן free lunch. עס איז זייער א שרעקעדיגע נבואה, אבער די נבואה ענדיגט זיך מיט די צוזאגונג פונעם אייבערשטן אז פונקט אזוי ווי עס איז קיינמאל נישט צעשטערט געווארן די בונד פון די טאג און די נאכט, און אלע געזעצן פון די הימל און די ערד, אזוי וועט נישט צעשטערט ווערן די מלוכה פון די אידן, און מיט זיין גרויס רחמנות וועט ער צוריקקערן די אידן פון זייער גלות, כאטשיג זיי גייען דורך אמאל אזעלכע שטראף ריידן, ברגע קטן עזבתיך, אבער ברחמים גדולים אקבצך. לאמיר אריינגיין אין ירמי' הנביא, הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת ה', די נבואה רייד וואס איז געווען צו ירמי' פונעם אייבערשטן אחרי כרות המלך צדקיהו ברית, נאכדעם וואס דער קעניג צדקיהו האט געשלאסן א ברית את כל העם אשר בירושלים, מיט די גאנצע פאלק וואס זענען געווען אין ירושלים לקרוא להם דרור, אז זיי זאלן אויסרופן צו זיי באפרייאונג, אז מען זאל קענען ארויסלאזן אלע אז וואס? לשלח א רגע, פתגם נבואה דהוה עם ירמי' מקדם השם, די דבר נבואה וואס ירמי' האט געזאגט פארן אייבערשטן, בתר דגזר מלכא צדקיהו, נאכדעם וואס מלכא צדקיהו האט געשניטן א קיום א בונד עם כל עמא דבירושלים מיט אלע פעלקער, מיט די גאנצע פאלק בירושלים ירושלים, למיקרי להון חירי, אויסצורופן freedom! Let freedom ring! לשלח איש את עבדו, צו פארשיקן, יעדער זאל פארשיקן דעם מאן זיין קנעכט, ואיש, יעדער מאן זאל פארשיקן את שפחתו העברי והעבריה, די אידישע קנעכט אין די דינסט, חפשים זאלן זיין פריי, לבלתי עבד בם, אז מען זאל נישט טון מיט זיי ביהודי אחי איש, קיין מענטש זאל נישט ארבעטן מיט זיין ברודער וואס איז א איד, מער ווי די דין תורה, לשלחו כבר ית עבדי, מען זאל דער מענטש זאל אוועקשיקן זיין עבדים, וכבר זאל א מענטש שיקן ית אמתיה זיין דינסט, בר ישראל ובת ישראל, ובני חורין זאלן זיין פריי, בדלא יפלחו זאל נישט מאכן ארבעטן ביי געוואר א מענטש, באחי יהודא מיט א אידישער ברודער. וישמעו כל השרים וכל העם, און זיי האבן צוגעהערט, אלע, אלע, און זיי האבן עס געהערט און מקבל געווען, אלע שרים, און די גאנצע פאלק, וכל העם אשר באו בברית, און די גאנצע פאלק וואס זענען געקומען אין דעם כריתות פון דער ברית, לשלח צו ארויסשיקן איש את עבדו, יעדער מאן זיין קנעכט ואשה שפחתו, חפשים, יעדער האט ארויסגעשיקט זיין דינסט, חפשים פריי, לבלתי עבד בם עוד, נישט צו ארבעטן מיט זיי מער, וישמעו, זיי האבן עס צו אנגענומען, וישלחו, און זיי האבן עס אוועקגעשיקט, ושמעו כל רב רביו, און אלע הארן האבן געהערט, וכל עמה, די גאנצע פאלק, דעלו בקיומם, וואס האבן געמאכט דעם ברית, לשלחו גבר ית עבדיה, א מאן זאל אוועקשיקן דעם קנעכט, וגבר ית אמתיה אין זיין דינסט, בני חורין זאל זיי האלטן זיין פריי, בדיל דלא יפלחון בהון עוד, אז זיי זאלן מער נישט ארבעטן מער, וקבילו און זיי האבן עס מקבל געווען שלחו און זיי האבן פארשיקט. און נאכדעם וואס איז געשען נאכדעם? וישובו אחרי כן, נאכדעם האבן זיי זיך צוריקגעקערט, וישיבו את העבדים ואת השפחות, זיי האבן צוריקגענומען די קנעכט און זייערע דינסטן אשר שלחו חפשים, וואס זיי האבן געהאט אוועקגעשיקט פריי, ויכבשום לעבדים ולשפחות, און זיי האבן זיי באצווינגען צו זיין קנעכט און דינסטן, וסבו בשר כן, והשיבו. ית עבדיו וית אמהתו, זיי האבן צוריק גענומען די קנעכט און די דינסטן, די פטרי בני חורין וואס זיי האט זיך ארויסגעשיקט פריי, וכבשינן לעבדין ולרבאין, זיי האבן occupied און זיי האבן צוריק געפאנגען זיי צו זיין קנעכט און דינסטן. זאגט ער, זאגט דער ירמי' הנביא, גייט ער צוריק דא זאגן אז דאס, און דעמאלטס איז געקומען די נבואה אז וואס? ויהי דבר ה' אל ירמיהו מאת ה' לאמור, דעמאלטס איז געווען די דבר ה' צו ירמיהו הנביא פון די אייבערשטער לאמר אזוי צו זאגן, והוה פתגם נבואה מקדם ה' עם ירמיה, די דבר ה', די דבר הנבואה איז געקומען פונעם אייבערשטן דורך ירמיה מקדם ה', פונעם אייבערשטן לאמר אזוי צו זאגן, כה אמר ה' אלוקי ישראל, אזוי האט געזאגט דער אייבערשטער דער גאט פון אידן, אנכי כרתי ברית את אבותיכם, איך האב געשליסן, איך האב געשלאסן א בונד אויכעט, עטס מיינטס א בונד איז nothing, איז not important? עטס מיינט א בונד קען מען אזוי צושניידן אזוי צורייסן? guess what, איך האב געשלאסן א בונד מיט ענקער עלטערן, ווייסט ווען? ביום הוציאי אותם מארץ מצרים, אין די טאג וואס איך האב זיי ארויסגעצויגן פון די לאנד פון מצרים, מבית עבדים פון די הויז פון קנעכטשאפט, לאמור, אזוי צו זאגן, כדנן אמר ה' אלהי לישראל, אנא גזרת קים אבותינו, איך האב אויך געשניטן א ברית מיט ענקער עלטערן ביום אין די טאג דאפקית יתהון וואס איך האב ענק ארויסגעצויגן מארדא מצרים פון לאנד מצרים, מבית עבדותא פון די הויז פון די קנעכט, למימר אזוי צו זאגן. זאגט יעצט שלמה המלך אין משלי, גול אל ה' מעשיך. ווארף ארויף אויפן אייבערשטן אלע דיינע זאכן, פארלאז דיך אויף אים completely, אדער אנטפלעק, גואל אנטפלעק פארן אייבערשטן אלע דיינע זאכן וואס דו דארפסט, זיי מתפלל, והוא כונן מחשבותיך, וועט ווערן, וועט וועלן אלע דיינע מחשבות ווערן, אז דו פארלאזט דיך אינגאנצן אויפן אייבערשטן, וועט דער אייבערשטער care נעמען פון דיך. כל כל פעל השם למענהו, אלעס וואס דער אייבערשטער האט באשאפן איז פאר זיין כבוד. וגם רשע ליום רעה, אפילו אויך דער רשע, אויף א טאג וואס ס'קומט אויף אים שלעכטס, איז אויך מגלה די כבוד פונעם אייבערשטן, תועבת השם כל גבה לב, דער אייבערשטער איז פארמיאוסט יעדער וואס האלט זיך גרויס, יעדער וואס זיין ego איז זייער גרויס, יד ליד לא ינקה, פון דעם אייבערשטנ'ס האנט צו זיין האנט וועט קומען די שטראף, ער וועט נישט גערייניגט ווערן דערפון, בחסד ואמת יכופר עון, דורך חסד און אמת וואס א מענטש טוט, ווערט פארגעבן זיין זינד, דאס ווערט א כפרת עוונות, אבער ביראת השם סור מרע, דורך דעם וואס מען האט יראת השם דארף מען נישט צוקומען צו כפרת עוונות, ווייל סור מרע, מען ווערט אפגעטון פון שלעכטס לכתחילה, מען דארף נישט צוקומען צו קיין purification process ווייל דו ביסט pure לכתחילה. ברצות השם דרכי איש, ווען דער אייבערשטער באוויליגט אין די וועגן פון א מענטש, גם אויביו ישלימו איתו, ווען אויך זיינע פיינט מאכן שלום מיט אים, ווען דער אייבערשטער זעט אז א מענטש טוט די רצון השם, וועט אפילו דער פיינט אויך שלום מאכן מיט אים. טוב מעט בצדקה, ס'איז בעסער צו האבן ווייניג, אבער צו זיין מיט justice און מיט ערליכקייט און מיט ישרות, מרוב תבואות, מיט אסאך תבואה, בלא משפט, אבער ער קען נישט שלאפן ביינאכט, ווייל ס'איז פול מיט גניבות און גזירות און אומגערעכט. יא. וואס? אילאן מאסק האט געטוויט דאס? דאס איז שוין שבת געזאגט. יא, ער האט געזאגט אז money doesn't buy happiness. שוין, זאגט די הייליגע משנה, מסכת, א נייע מסכתא גיימיר יעצט לערנען, מסכת דמאי פרק א', מסכת דמאי, וואס מיינט עס דמאי? דמאי איז מיינט exactly דאס, וואס מיינט איך ווייס, וואס מיינט I don't know אין אידיש? איך ווייס נישט. וואס מיינט דמאי? דמאי, וואס איז דאס? דמאי, מה זאת? דמאי, וואס איז דאס? וואס איז דאס? איז עס א ספק? ס'איז א ספק צו מ'ווייסט נישט צו ס'איז חולין צו טבל. וואס מיינט טבל? טבל מיינט טב לה, ס'איז נישט גוט, ס'איז נאכנישט מותר צו עסן. right? דאס הייסט נאכן אפשיידן אלע תרומות און מעשרות ווערן אנגערופן די פירות וואס בלייבן איבער חולין, דאס מעג יעדער איינער עסן. ס'איז דא אפאר מיני תרומות, ס'איז דא מעשר ראשון, ס'איז דא תרומת מעשר, ס'איז דא מעשר שני, מעשר עני. און ס'איז דא זאכן וואס מ'קויפט ביים ארץ, דאס הייסט אנגערופן דמאי, ווייל מ'ווייסט נישט צו ס'איז גע'מעשר'ט צו נישט, דמאי. האבן די חכמים מתקן געווען אז ווער ס'קויפט פון עם הארץ און וויל עסן דערפון, זאל ער עס פריער מעשר'ן, ווייל ס'האט א דין פון דמאי וואס עס איז נאכנישט גע'מעשר'ט. און די סדר ביי דמאי איז אזוי, תרומה גדולה נעמט מען נישט אראפ דערפון, מעשר ראשון דארף מען אפשיידן און עס אנרופן מעשר, מען דארף עס אנרופן, ס'הייסט קריאת שם, אבער מען דארף עס נישט געבן צום לוי, וויבאלד ס'איז נאר א ספק צו ס'איז זיינס, ווייל אפשר האט דאך עם הארץ יא אפגעשיידט מעשר ראשון, איז די כלל איז המוציא מחבירו עליו הראיה, איינער וויל ארויסנעמען פון זיין חבר, ס'הייסט דער לוי וויל ארויסנעמען, דארף ער אויפווייזן אז ס'איז זיינס, דא קען ער דאך נישט אויפווייזן, די זעלבע מיט מעשר עני, אין דריטן און זעקסטן יאר, און ביי דמאי דארף מען עס אפשיידן ביי קריאת השם, און דערנאך קען מען עס האלטן פאר זיך, ווייל מוציא חבירו וראיה, תרומת מעשר וואס מען נעמט אראפ פון די מעשר ראשון, נאכדעם וואס מען רופט עס אן מעשר ראשון, דאס דארף מען יא געבן פארן כהן, עס איז הייליג. ווי אויך דארף מען אראפנעמען מעשר שני, און ארויפפירן קיין ירושלים, אדער אדער אויסלייזן אויף געלט. ביי דמאי דארף מען נישט צולייגן א חומש, געווענליך דארף מען צולייגן חומש, דא דארף מען נישט צולייגן חומש, און דא גייסטו אויסרעכענען אין דעם פרק גייסטו זען. אלע וואס איז different מיט דמאי ווי regular, regular דא איז מער חומרות און דא דא מער קולות. הקלין שבדמאי, וואס איז מיט די חכמים מיקל געווען מיט די פירות פון דמאי, איז אזוי. די גרינגע זאכן איז אזוי, השיסן, השיסן מיינט זאגן די ווילדע פייגן, הרימון איז lotus אדער pistachios, והזרודין איז עס שפערלינג רופט ער עס אן, ובנות שיח און ווייסע וואלד פייגן, פייגן, וועלכע וואקסן איינמאל אין 3 יאר, ובנות שקמה און פייגן פון chestnut, chestnut ביימער, ונופלות התמרים און טייטלען וועלכע פאלן אראפ דורך ווינט נאך פארן געצייטיגט ווערן, והגפנין און שפעטע וויינטרויבן, והנצפה און פרוכט וואס זענען, ס'איז א מין, ס'איז נישט קיין סארט cheap פרוכט, וביהודה אין די געגנט פון יהודה, איז דארטן איז לייגט מען צו אויך האוג, דאס איז א גארבער טרויב, די זאכן זענען פטור פון די מים. והחומץ שביהודה, אין יהודה איז דער וויין געווען אזוי גוט ס'איז כמעט נישט געווען קיין עסיג. והכוסברה און coriander, זאגט ער קאריענדער בלעז, און רבי יהודה אומר כל השיתין פטורין, אלע די ווילדע זאכן זענען פטור פון די מים חוץ משל דפרי, אויסער צווייענדיגע פייגן וועלכע וואקסן צוויי מאל אין יאר. דפרי, דפרי איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי ווערטער, דו פרי, פייגן פרוכט וועלכע וואקסן צוויי מאל אין יאר, דו פרי. כל הרימון פטורין, אלע lotus פרוכט זענען פטור, חוץ מרימון שקמונה, אויסער lotus פרוכט פון דעם פלאץ שקמונה, כל בנות שקמה פטורות, אלע sycamore פייגן זענען פטור חוץ מן המוסתפות, אויסער די וואס זענען שוין געשפאלטן. משנה בית, הדמאי, די מעשה פון דמאי, אין לו חומש, דארטן דארף מען נישט געבן קיין חומש, געווענליך דארף מען יא ביי מעשר שני, אבער דא דארף מען נישט. ואין לו ביעור, מען דארף נישט פארניכטן, ונאכל לאונן, מען מעג עס עסן פאר א אונן, ונכנס לירושלים, מען פרירט עס אריין אין ירושלים, ויוצא, מען מעג ארויסגיין, וואס די זאכן קען מען נישט טון געהעריג מיט מעשר שני, אבער פון דמאי קען מען יא, ומאבדין את מעוטו, טאמער פארלוירן געווארן א טראפ, געהעריג די מעשר שני דארף מען זוכן, מען דארף עס אויפטרעפן, ווייל מען טאר עס נישט עסן ארויס פון ירושלים, אבער דא איז נישט קיין פראבלעם, בדרכים אויב עס פארלירט פארלוירן אין די וועגן, איז עס okay. ונתנו, ונתנו לעם הארץ מען מעג עס געבן פאר עם הארץ, ויאכל כנגדו, אבער ער דארף עס עסן קעגן דעם ירושלים, דארף נעמען די amount וואס ער געבן עם הארץ דארף ער גיין נעמען און עסן אין ירושלים, ומחלל אותו מען מעג עס אויסלייזן, כסף על כסף, אויף די זעלבע value, נחושת על נחושת, אדער פארקערט אפילו ווייניגער, כסף על נחושת, מען נעמט די זילבער און איינטוישן אויף קופערנע, און נחושת על הפירות, און מען מעג עס צוריק דורך דעם ברענגען צו פירות, ובלבד שיחזור ויטול את הפירות, at the end דארף מען עס גיין צוריק אויסלייזן די פירות און עס ארויפטראגן אויף ירושלים. רבי דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, וחכמים אומרים, יעלה הפירות ויאכל בירושלים, מען דארף ארויפטראגן די פירות און עסן אין ירושלים. פארוואס ביידע פון זיי האבן מורא געהאט אז טאמער מ'גייט ארום גיין צו גיין צוריק, מען זאל קויפן די פירות און מ'גייט צוריק, מ'גייט אהין מ'גייט אהין, און ס'איז לאין דבר לסוף, און למעשה העט מען קיינמאל נישט וויסן צו מ'האט צום סוף ארויפגעטראגן ירושלים אדער נישט. משנה ג', הלוקח, דער וואס קויפט פרוכט ביים הארץ, לזרע צו איינזייען, לבהמה אדער צו געבן צו עסן פאר א בהמה, קמח לאורז, אדער ער קויפט מעהל, צו כדי צו ארבעטן, באארבעטן פעל, אדער שמן לנר, oil צו פאר א לעכט, אדער שמן לסוך בו את הכלים, anything וואס איז נישט געמאכט פאר עסן, ס'איז נאר געמאכט פאר objects, למשל צו שמירן די כלים, פטור מן הדמאי, די זאכן זענען פטור מן הדמאי, מכזיב ולהלן, כזיב איז א שטאט וואס איז די צפון זייט פון ארץ ישראל, און פון דארטן ווייטער פטור מן הדמאי. חלת עם הארץ, חלה טייג פון עם הארץ, והמדומע אויסגעמישטע חלה מיט תרומה, והלקוח, און פרוכט וואס איז געקויפט געווארן פון עם הארץ בכסף מעשר שני. ושירי המנחות, און די איבריגע פון מנחות קרבנות פטור מן הדמאי. שמן ערב, דאס איז oil וואס איז א mix פון oil, שמעקעדיגע oil, בית שמאי מחייבין בית הלל פוטרין. משנה ד', הדמאי מערבין בו, מען קען מאכן א עירוב מיט דמאי, און משתתפין בו, מען קען מאכן שיתופי מבואות, און מברכין עליו, מען קען מאכן, אויב מען עסט פון דעם קען מען מאכן ברכת המזון, און מזמנין עליו, מען קען מאכן א זימון אויב דריי מענטשן עסן ברויט פון דמאי, אפילו ס'איז מעג מעג אפילו ס'איז בעסער מעג מען מאכן א א זימון, און מפרישין אותו ערום, מען קען עס מפריש זיין אפילו מען איז נישט אנגעטון, ווייל געווענליך דארף מען עס אנטון ווען מען מאכט א ברכה, און דא דארף מען נישט מאכן קיין ברכה קען מען עס אפילו אן קליידער, בין השמשות, און מען מעג עס אפשיידן פארנאכטס, ערב שבת, האם קמנא מעשר שני, אויב מען האט עס מקדיש געווען מעשר שני לראשון פאר מעשר ראשון, אין בכך כלום, שאדט עס נישט, שמן שהגרדי סך באצבעותיו, וואס דער וועבער שמירט אויף זיינע פינגער חייב בדמאי, והשסורג און אויל וואס קומט וואס קעמט נותן בצמר לייגט אריין די וואל פטור מן הדמאי. אמר רב, שוין, דאס זאגט די משנה. יעצט זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ברכות דף ח' עמוד ב', אמר רב הונא בר יהודה אמר רב אמי, האט רב הונא דער זון פון יהודה בן אביו פון רבי יהודה נאכגעזאגט פון רב אמי, לעולם ישלים אדם פרשה יוצא עם הציבור, יעדעס מאל זאל א מענטש משלים זיין די גאנצע מיטן ציבור, שניים מקרא, צוויי מאל מקרא ואחד תרגום, דא איז די source פון הלכה, נישט די ווארט שמות, שמות איז נאר א רמז צו דעם, אבער שניים מקרא ואחד תרגום, מ'זאל עס זען צוויי מאל מקרא און איין מאל תרגום, איז דא וואס זאגן אז מ'לערנט מיט די חק, וויבאלד אונז לערנען מיר משנה, אונז לערנען מיר די חומש מיט תרגום, און אז דו זאגסט עס מיט האט מען שוין געהאלטן די, און נאכדעם ביים ליינען קען מען נאכאמאל זאגן מקרא, און האט עס געהאט שניים מקרא ואחד תרגום. אפילו עטרות ודיבון, וואס דאס איז די חידוש, וואס איז די חידוש? זאגט רשי שאין בו תרגום, ס'איז עטרות איז עטרות ודיבון ודיבון, so מילא וואלט איך געוואלט מיינען אפשר וואלט איך עס נישט געדארפט איבערזאגן, נאך א פשט, איינער זאגט אז עטרות ודיבון זענען געווען עבודה זרות, וואלט איך געוואלט מיינען אז אפשר עבודה זרות דארף מען אפילו נישט איבערזאגן, די ניין יעדעס ווארט פון די תורה איז קודש קדשים, און יעדע ווארט דארף מען איבערזאגן נאכאמאל מיט שנים מקרא ואחד תרגום. שכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, ווייל ווער ס'איז משלים זיינע פרשיות מיטן ציבור, מאריכין לו ימיו ושנותיו, מאכט מען אים לענגער די טעג און זיינע יארן. ס'טייטש א מענטש וועט זאגן איך האב נישט קיין צייט צו מעביר סדרה זיין, זאגט מען don't worry, וואס הייסט דו האסט נישט קיין צייט? דו האסט נאר 70 יאר און דו האסט מורא דאס מעביר סדרה זיין צו פארלירן 2 יאר? Well guess what, גייסט באקומען 4 יאר מער, so עס וועט זיך שוין משלים זיין, so don't worry. ר' אבא בר אביי סבר לאשלומינהו דפרשיתא דכולא שתא במעלי יומא דכיפורי. ער פלעגט משלים זיין אלע פרשות, וויאזוי שטייט עס? רבי בר אביי האט געטראכט צו ליינען אלע פרשות פון די תורה פון די גאנצע יאר אין ערב יום כיפור. תנא ליה חייא בר רב מדיפתא, דער חייא בר רב האט מיט אים געלערנט כתיב שטייט ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, אז מען דארף פייניגן די ניינטע טאג אין חודש ביינאכט, פרעגט די גמרא, וכי בתשעה מתענין? והלא בעשרה מתענין, מען פאסט דאך די צענטן טאג אין יום כיפור, וואס דארפסטו די ניינטע? אלא לומר לך דיך צו זאגן, כל האוכל ושותה בתשיעי, דא האסטו די source, ווער ס'עסט און טרינקט אין ערב יום כיפור, מעלה עליו הכתוב, רעכנט אים די פסוק כאילו מתענה תשיעי ועשירי, נישט נאר אזוי ווי ער האט געפאסט אויף יום כיפור, נאר ער האט געפאסט אויך די ניינטע און די צענטע טאג. סבר לה כדמיני דרבי ביבי בר אביי געטראכט צו ליינען אלע פרשות אין איין שבת, אדער אין צוויי שבתות. אמר ליה ההוא סבא, האט אים אלטע מאן געזאגט תנינא מ'האט געלערנט אין א ברייתא, ובלבד שלא יקדים ושלא יאחר, מ'זאל נישט ליינען די פרשה פאר דעם און די פרשה נאכדעם, מ'זאל ליינען יעדע וואך די וואך פון יענע וואכעדיגע פרשה. כדאמר להו רבי יהושע בן לוי לבניה, אזוי רבי יהושע בן לוי האט געזאגט צו זיינע זין, השלימו פרשיותיכם עם הציבור, זייטס משלים זיין די מעביר סדרה זיין מיט די מיט די צוזאמען מיטן ציבור, שנים מקרא ואחד תרגום. אין די זעלבע וואך וואס די ציבור לייענט די פרשה, והזהירו בוורידין כרבי יהודה. און מ'זאל זיין געווארנט ביים שעכטן א עוף, צו דורכשניידן די בלוט אדערן, אזוי ווי רבי יהודה האלט, דתנן צום געלערנט רבי יהודה אומר, עד שישחט את הוורידין, אז מ'דארף דורכשניידן די בלוט אדערן, אז די גאנצע בלוט זאל קענען דורכגיין. והזהירו בזקן ששכח תלמודו מחמת שנתו, אז א מענטש וואס איז אלט געווארן און האט אנגעהויבן צו פארגעסן צו לערנען, זאלסטו נישט יעצט אים treat ן ווי א יונגעלע וואס קען נאכנישט קיין לערנען וויבאלד ער קען נישט יעצט לערנען, נאר זאלסט וויסן אז וויבאלד ער איז געווען א צדיק וואס האט יא געקענט אלע לערנען, זאלסטו אים treat ן ווייטער מיט דרך ארץ אזוי ווי ער האט נאך אלץ געקענט לערנען, דאמרינן, דאן זאג מיר לוחות ושברי לוחות, אז די לוחות, מיט די שברי לוחות, מיט צעבראכענע לוחות, וואס משה רבינו האט צעבראכן, מונחות בארון האט מען געלייגט אין ארון, כאטש איך וואלט געקענט מיינען עס איז שוין צעבראכן געווארן, ס'איז קליינע שטיקלעך, ניין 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 ניין, דאס איז געווען די לוחות, געב עס די רעספעקט און לייג עס אין אן ארון. די זעלבע זאך אויך, א צדיק, א תלמיד חכם וואס האט געלערנט, כאטשיג ער געדענקט שוין נישט יעצט, הייסט עס נאך אלץ אזוי ווי שברי לוחות, און מען דארף אים געבן די זעלבע רעספעקט. אמר להו רבא לבניה, רבא האט געזאגט פאר זיינע זין, כשאתם חותכים בשר ווען עטס שניידטס פלייש אל תחתכו על גב היד, שניידטס נישט אויף די האנט פלאך, אזוי אפילו זענטס professionals, אה, ער האט מורא געהאט, וואס איז, טאמער מ'וועט אריינשניידן מער, און וויפ, ס'וועט זיין גאלע, אבער נישט מיט קיין chicken, נאר מיט הענטעלעך פון מענטשעלעך, so, נישט גאלע, ווי הייסט עס, פצעי. ער האט זייער מורא געהאט פון דעם. ואיכא דאמרי משום קלקול סעודה, אפילו עס וועט נישט אראפגעשניטן ווערן, but אפילו איין שניט און די בלוט וועט אנהויבן צו טראפן, העט שוין קיינער נישט וועלן עסן פון גארנישט, עס וועט זיין א גרויסע בל תשחית, און עס וועט זיין א בל תשקצו. ואל תשבו, עס זאל זיך נישט זעצן על מיטת ארמית, אויף א בעט פון א גויטע, ואל תעברו אחורי בית הכנסת, און זאל נישט אריבערגיין די back פון א שול בשעה שהציבור מתפללים, בשעת ווען די ציבור דאווענט. זאגט ער וואס הייסט מיטה ארמית? פרעגט די גמרא ואל תשבו על מיטת ארמית וואס מיינט עס? איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן סתם וואס מיינט לא תיקנו בלא קרישמע, גיי נישט שלאפן אן קרישמע, ווייל אזוי גייט א גוי גייט שלאפן אן א קרישמע, דאס מיינט צו זאגן מיטה ארמית, ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן דלא ניספה גיורתא, האב נישט חתונה מיט קיין גיורת, ואיכא דאמרי זאגן ארמית ממש, דאס מיינט simple און גראד, זיץ נישט ביי א גוי'טע אויף איר בעט. משום מעשה דרב פפא, ס'איז געווען א מעשה וואס רב פפא, וואס איז געווען מיט רב פפא? דרב פפא אזל לגבי ארמית, רב פפא האט געהאט אריינגעגאנגען צו א הויז פון א גוי'טע, כדי צו קענען נעמען rent פון איר, הוציאה לה מיטה, האט זי ארויסגעשטעלט א בעט צו זיצן דערויף און געזאגט, זעץ דיך, זעץ דיך, דעמאלטס פלעגט מען זיצן אויף בעטן, זעץ דיך, אמרה לו שב, האט זי געזאגט, זעץ דיך, אמר לה, האט ר' פפא געזאגט, איני יושב, איך וועל זיך נישט זעצן עד שתגביה את המיטה, הייב אויף די מאדראץ, הייב אויף די בעט, לאמיך זען וואס גייט פאר דא, הגביה את המיטה, מ'האט אויפגעהויבן די בעט, מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, okay, הייבט עס אויף, און מצאה שם תינוק מת, מ'האט געטראפן דארטן א טויטן קינד, און זי האט געוואלט מאכן א בלבול, זי האט געוואלט זאגן אז ער האט איר געהארגעט. א ער האט געהארגעט דאס קליין קינד, האט זי האט זי אונטערגעשטעלט א בעט, זעץ זיך דא, אבער מכאן אמרו חכמים, אסור לישב על מיטת ארמית, ווייל ס'קען ארויסקומען שלעכטס פון דעם, מ'זאל זיך אפילו נישט זעצן דארטן. ס'דא א אנדערע גירסא, איך מיין ירושלמי אדער ערגעץ אנדערש א מעשה, מיט א different ending, א different version פון די story, אז ער האט זיך טאקע אראפגעזעצט דארטן, און מ'האט אים חושד געווען, און ער האט געמוזט אנטלויפן פון דארטן. זאגט די גמ' זאגט די הייליגע זוהר. ס'שטייט ישראל קודש השם אין ירמיה שטייט גמ' תנא האט געלערנט ישראל איקרון קודש, אידישע קינדער ווערן אנגערופן הייליג. זוהר, משפטים, חלק ב', קכ"ב, עמוד א'. תנא האט זיך געלערנט, ישראל איקרון קודש, אידישע קינדער ווערן אנגערופן הייליג, ובגין דאינון קודש, און וויבאלד זיי זענען הייליג, אסור ליה לאינש למקרי לחבריה בשמא דגנאי, א מענטש טאר נישט אנרופן זיין חבר מיט א מיט א מיט א צונאמען, א מיאוס'ע נאמען, ולא לכנאה שמא לחבריה, און נישט צולייגן און נישט מאכן קיין צונאמען, סתם אזא א nickname, כנאה nick nickname, ועונשיה סגי, און ס'איז א גרויסער עונש פאר איינער וואס טוט אזא זאך, especially וכל שכן במילין אחרנין, און כל שכן מיט אנדערע זאכן ווי לשון הרע'ס מיט רכילות און אנדערע זאכן. תנא האט מען געלערנט אזוי, כתיב ס'שטייט אין פסוק אין תהלים, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, שים מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו, מאי מרע, דבגין לישנא בישא מרן נחתין לעלמא, וויבאלד וועגן לשון הרע קומען אראפ די שלעכטע זאכן אויף דער וועלט, און וועגן דעם לשונך, נצור לשונך, אז דאס אפהיטן דיין לשון, מרע, האסט דיך אפהיטן פון שלעכטס, אדער נאך א פשט, מרע איז אזוי ווי מ'זאגט שכיב מרע, מ'היט זיך אפ פון טויט. אמר רבי יוסי, כל מאן דקרי לחבריה בשמא דלית ביה, טאמער א מענטש רופט אן זיין חבר מיט א נאמען וואס איז נישט זיין נאמען, וגני ליה, און דאס איז א נאמען וואס איז פארשעמט אים און ס'איז א גנאי פאר אים, אתפס במה דלית ביה. וואס געשענט איז אז ווען ס'קומט אויף יענע וועלט, אזוי ווי צום משל אלס קינד האט מען געוואוסט, דו פארשעמסט אים, באקומסט אלע זיינע זכותים, באקומסט אלע, מ'גייט אים משפט'ן פאר עבירות וואס ער האט קיינמאל נישט געטון, ער גייט זאגן, אבער אבער איך האב עס קיינמאל נישט געטון, יא יא, האסט געטשעפעט יענעם מענטש, האסט האסט געטון, so אלע זיינע עבירות גייען, אתפס בלא במה דלית ביה, ער ווערט נאכדעם אריינגעכאפט אין עבירות וואס איז נישט זיינס, דאמר רבי חייא בר חזקיה, כל מאן דקרי לחבריה רשע, איינער וואס רופט אן זיין חבר רשע, נחתין ליה לגיהנם, פירט מען אים אראפ אין גיהנום, און מען געבט אים צו פראסק, מען פראסקעט אים צאם, ונחתין ליה לעילולי, מען געבט אים אזוי ווי מען זאגט, יו! גוטע מכות, פעטשעלעך, בר אינון חציפין דאורייתא. חוץ פון די חציפה, די עזות פנים, דשרי ליה לאינש למיקרי ליה רשע. איינער וואס איז א מחוצף צו די תורה, איינער וואס פארשעמט די תורה, און איינער וואס איז א רשע, אזא איינער מעג מען אנרופן רשע. ההוא גברא פארציילט אונז די זוהר א מעשה, ס'איז געווען א מענטש דער לייד לחבריה וואס ער האט געשאלטן זיין חבר. אבער רבי ייסא, רבי ייסא איז אריבערגעגאנגען, רבי ייסא איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון, אמר ליה האט ער אים געזאגט, כרשע עבדת, דו פירסט זיך אויף ווי א רשע. אתייה לקמיה דרבי יהודה, האט ער אים געברענגט צו דעם תורה צו רבי יהודה, אמר ליה האט ער אים געזאגט, אז ער האט אים פארציילט אז ער האט מיך גערופן רשע, האט ער געענטפערט ניין, אמר האט ער אים געזאגט ניין איך האב נישט גערופן רשע, רשע לא קאמינא ליה, איך האב נישט געזאגט ער איז א רשע, אלא כרשע, איך האב געזאגט אז אזוי ווי א רשע פירט ער זיך אויף, דאתחזי מילוי כרשע, ער פירט זיך אויף ווען ער טוט זאכן וואס ער מאכט זיך אויסקוקן זיינע הנהגות אז ער איז אזוי ווי רשע, ולא אמינא דאיהו רשע, איך האב נישט געזאגט אז ער איז א רשע, אתא רבי יהודה ושאל לעובדוי קמיה דרבי אלעזר, איז רבי יהודה געגאנגען און געפרעגט די דין תורה, האט ער געגאנגען פרעגן רבי אלעזר די זון פון רבי שמעון, וואס איז אזא צד וואס דארף מען טון? אמר ליה האט ער אים געענטפערט, ודאי לא אתחייב, ער איז נישט מחויב אין דעם ווייל ער האט דאך נישט געזאגט רשע, ער האט געזאגט נאר כרשע, און וויבאלד ער האט נאר געזאגט כרשע איז ער נישט מחויב. איי פון ווי ווייס איך אז כ איז נישט די זעלבע? ער זאגט ער הייסט רעזי, רעזי? כרעזי, איך האב נאר געזאגט כרעזי, איך האב נישט געזאגט רעזי אליינס. יא, ודאי לא אתחייב מנלן, דכתיב וואס שטייט, היה השם כאויב, די אייבערשטער איז געווען אזוי ווי א פיינט, ולא אויב, ס'שטייט נישט פיינט, ווייל חס ושלום אויב שטייט ווען פיינט, דאי לאו הכי, אויב וואלט געווען כאויב מיינט צו זאגן אזוי ווי א עכטע פיינט, דעמאלטס נישט קיין אזוי ווי, לא אישתייר מישראל גזען בעלמא וואלט נישט געבליבן קיין שריד ופליט פון אידישע קינדער. כגוונא דא די זעלבע זאך שטייט נאר אין איכה היתה כאלמנה, אז ס'איז געווען אזוי ווי אלמנה, ולא אלמנה, נישט קיין עכטע אלמנה, א עכטע אלמנה מיינט די מאן איז געשטארבן, עס איז פערטיג, ער קומט נישט צוריק מער. כאלמנה מיינט צו זאגן, דאזיל בעלה לעברא דימא, אז די מאן איז אריבערגעגאנגען מעבר לים, איז נישט דא יעצט, יעצט איז ער אזוי ווי אלמנה. און מחכת לה און זי ווארט פאר אים זאל צוריק קומען. אזוי ווי ציון איז געזיצן און געווארט פאר אונז די פאר טויזנט יאר, אונז זאלן צוריק קומען אויף איר שויס, אונז זאל מיר צוריק קומען אהיים צו די מאמע. אמר רבי חייא, האט רבי חייא געזאגט, מהכא משמע, נאר פון דא איז משמע, מהתם משמע, ס'איז דאך משמע פון דארטן, דהיא עיקרא דכולא. ס'איז א גרויסע ראיה, דכתיב וואס שטייט ואל דמות הכסא, ביי יחזקאל הנביא שטייט ואל דמות הכסא דמות כמראה אדם, כמראה אדם, ער האט געזען דעמאלטס א vision, אז אויפן שטוהל האט ער געזען כמראה אדם אזוי ווי געשטעלט פון א מאן, כמראה אדם, שטייט דעמאלטס מיט א כף הדמיון, אזוי ווי די מראה אדם, ולא מראה אדם אליינס, ווייל חס ושלום מ'טאר נישט זאגן, מ'האט דאך יעצט געזאגט. אז כי לא ראיתם כל תמונה, כל תמונה, די אייבערשטער האט נישט קיין משיג הגוף, קיין תמונה, קיין גארנישט, so וואס זאגסטו דא כמראה אדם? איז מיינט צו זאגן כמראה אדם, אבער רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט נאך א ראיה, כתיב שטייט אין שיר השירים, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. so כתפוח בעצי היער שטייט כ אזוי ווי אן עפל, ולא תפוח, נישט א תפוח אליינס, נאר פארוואס זאגט ער אים כתפוח? כתפוח דמתפרש בגוונא, אזוי ווי א תפוח האט different colors, ס'דא א רויטע עפל, ס'דא א גרינע עפל, ס'דא ווייס inside, ס'האט אנדערע מינע זאכן וואס דאס expressed א certain זאך, און זעלבע זאך דער אייבערשטער וואס פירט זיך אויף מיט די מידות פון חסד און גבורה און תפארת, וואס די דריי זענען represent דריי colors, ס'איז רויט און ס'איז ווייס און ס'איז געל, וכגוונא דאתאחדו מילי, און אלעס איז די זעלבע זאך, די זעלבע זאך דער אייבערשטער איז אזוי ווי א תפוח, ער פירט זיך מיט די אלע מידות, אבער אין אמת'ן איז אלעס איינס, אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט אילו לא אתינא הכא, אויב וואלט איך נישט געקומען דא אלא למשמע מילין אילין, נאר צו הערן די דאזיגע ווערטער, די, וואלט שוין געווען גענוג. זאגט דער רמב ם הלכות קריאת שמע פרק א', איזהו זמנו ביום, ווען איז די זמן צו ליינען קריאת שמע בייטאג? מצוות ה מצוה הייבט זיך אן שיתחיל לקרות קודם הנץ החמה, נאך פאר די הנץ החמה, כדי שיגמור לקרות, כדי זיי ענדיגן צו ליינען ולברך ברכה אחרונה עם הנץ החמה צוזאמען מיט די הנץ החמה ושיעור זה כמו אישור שעה קודם שתעלה השמש, ואם איחר אויב האט זיך פארשפעטיגט וקרא און ער געליינט קריאת שמע אחר שתעלה השמש, נאך וואס די זון איז שוין ארויפגעגאנגען, יצא דאך וואס איז זיכער יוצא זיין חוב, שאינו נשא ווייל איר צייט עד סוף שלש שעות ביז סוף פון די דריי שעות ביום אין טאג, למי שעבר ואיחר פאר ווער ס'איז עובר געווען און פארשפעטיגט, מי שהקדים וקרא קריאת שמע של שחרית, איינער וואס האט זיך מקדים געווען און געליינט קריאת שמע של שחרית אחר שעלה עמוד השחר נאכדעם וואס ס'איז געווען עלות, אף פי שהשלים קודם הנץ החמה, יצא ידי חובתו האט ער יוצא געווען זיין חוב. ובשעת הדחק, ווען שהיה משכים לצאת לדרך, און א שעת הדחק ווען ער איז אויפגעשטאנען צופרי, כדי צו קענען ארויסגיין אין זיין וועג, קורא קען ער ליינען לכתחילה פון אנהייב, משעלה עמוד השחר, אזוי ווי ווען אזוי ווי ווען די עמוד השחר גייט ארויף דעמאלט קען ער שוין ליינען. סעיף ג', הקורא אחר שלש שעות ביום, איינער וואס האט געליינט נאך דריי שעה אין די טאג, אפילו היה אנוס, לא יצא ידי חובת קריאת שמע בעונתו, אלא הרי כקורא בתורה, ס'הייסט נישט אזוי ווי געליינט קריאת שמע ער האט נישט יוצא געווען די מצוה קריאת שמע, נאר אזוי ווי איינער וואס ליינט קריאת שמע אין די תורה, which is also beautiful, but ס'איז נישט די מצוה. ומברך לפניה ולאחריה כל היום, מ'קען מאכן די ברכה פאר דעם און נאך דעם א גאנצן טאג, אפילו איחר וקרא אחר שלש שעות, אפילו ער האט שוין פארשפעטיגט און געליינט נאך די דריי שעה. זאגט די הייליגע מוסר איז מלוקט פון די הייליגע חידא, אם זכה אויב מ'האט זוכה געווען, ובימי השובבים, מ'האלט דאך יעצט די לעצטע וואך פון שובבים, זאגט ער אז טאמער מ'האט זוכה געווען אז אין די טעג פון שובבים, נתן דעתו לשוב האט ער געגעבן זיין דעת צו זיך צוריקקערן, והתחיל לתקן און האט אנגעהויבן צו מתקן זיין כפי מה שנראה לו, אזוי ווי עס איז געזען באוויזן געווארן פאר אים שיכול להתענות, איינער קען פאסטן, איינער קען אנדערע זאכן, עת לחננו. ליתן על לבו, איז אויסער די פאסטן וואס קומט צו פאררעכטן די פארגאנגענהייט איז אויך דא די ריכטיגע צייט ער זאל זיך באטראכטן און באשליסן ביי זיך אין הארצן ליזהר, ער זאל זיין באווארנט, ער זאל זיין אפגעהיטן מכל הדברים הגורמים לבוא לידי קרי, אלע זאכן וואס קענען אים צוברענגען צו דעם, ער זאל זיין, ער זאל גיין צו די פאר דעם, ער זאל נישט דארפן צוקומען דארטן, איינמאל ער איז שוין דארטן איז עס זייער שווער, אבער איינמאל ער זאל זיך ער זאל צוגעוויינען אוועקצושטיין פון די פריער דעם והצרי הגדול ההיא, און די גרעסטע רפואה צו דעם איז, ללמוד קודם שיישן. אז א מענטש וויל זיך א מענטש וויל זיך קענען protect ן איז די בעסטע זאך איז, ער זאל לערנען פאר ער גייט שלאפן. ווייל איינער וואס לערנט שלאפן פאר ער גייט שלאפן, כי כל המשביע עצמו בדברי תורה ולן, א מענטש וואס מאכט זיך זאט מיט תורה, און אזוי גייט ער שלאפן, אין מבשרין אותו בשורות רעות, גייט מען נישט אין חלום זאגן קיין שלעכטע בשורות, דכתיב עס שטייט ושבע ילין, אז ער גייט שלאפן און נעכטיגן זאט, בל יפקד רע גייט מען אים נישט זאגן קיין שלעכטע באסירונג, וואס דאס הייסט קרי. וידעת זאלסט וויסן כי רע הוא המשחית זרעו, אז שלעכט ווערט אנגערופן דער וואס איז משחית זרעו, כמו שאמר הכתוב ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם, די אייבערשטער די תורה רופט אים אן רע, הא למדת לערנט מען ארויס כי התורה סם חיים לעושיה, די תורה איז א ס'איז א drug פון life. ס'איז א life א life סם פאר די מענטש צו ראטעווען פון די יצר הרע און פון די מלאך המוות, אגינא מגנא, זי באשיצט אויף אים, ואצילה מצלה, ס'באשיצט אויף אים ער זאל נישט זינדיגן און ראטעוועט אים פון אלע שלעכטס און יסורים. ואם יוכל ללמוד איזה פרקים משניות על הסדר, אויב ס'איז מעגליך זאל לערנען עטליכע פרקים משניות אויפן סדר לפחות יבין מה שמוציא מפיו, ער זאל צום ווייניגסטן פארשטיין די ווערטער וואס ער זאגט ארויס, ואם יקרא משניות בנעימה, און אויב ער וועט נאך לערנען משניות מיט א זיסע שטימע, מיט א שיינעם ניגון, יוסיף הארה על נפשו, וועט ער צולייגן נאך מער ליכטיגקייט אויף זיין נשמה, וישכב, און דעמאלט וועט ער זיך שוין לייגן שלאפן, וערבה שנתו, און וועט האבן א זיסע שלאף, ווען מ'זאגט sweet dreams, זיסע אידישע חלומות, דאס מיינט זאגן, ס'זאל זיין א זיסע שלאף, הלומד חי פרקים בכל יום, און א מענטש וואס לערנט יעדן טאג אכצן פרקים משניות, הוא תיקון ליסוד הנקרא חי, דאס איז שוין א תיקון פון די מצוה יסוד, וואס ווערט אנגערופן חי. וחי בהם, ס'וועט מקיים זיין די מצוה פון וחי בהם, אזוי ווי לעבן דורך זיי, וניצוצות הקדושות, אשר בסטרא אחרא בין המתים, און די ניצוצות הקדושה זענען געפאנגען געווארן צווישן די קליפות און די סטרא אחרא, צווישן די טויטע, חי יחי', וועלן צוריק לעבעדיג ווערן, א מאכט געהעריג תחיית המתים, ויעלו למקום קדושה, און וועלן צוריק ארויפגיין צום הייליגן ארט, וואס ווערט אנגערופן חי, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ובחרת בחיים, to life, to life, לחיים, אונז אלע וויל מיר choose ן life, און אונז וועלן מיר choose ן life, ברוך השם לעולם לעולם אמן ו. אמן.